Sebagian wilayah Provinsi Riau saat ini berpotensi hujan ringan hingga lebat yang dapat disertai dengan kilat ataupun petir dan juga angin kencang. Hujan ringan hingga lebat tersebut diperkirakan akan terjadi di 6 kabupaten yang ada di Riau. Peringatan dini cuaca di Provinsi Riau tersebut dikeluarkan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) pada Jumat siang. Berdasarkan hasil pantauan satelit, diketahui sebagian wilayah masih berpotensi terjadi hujan sedang hingga lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang. Untuk hujan ringan hingga lebat tersebut diperkirakan akan terjadi di 6 kabupaten di Riau, yakni wilayah Kabupaten Kampar, Indragiri Hulu, Bengkalis, Indragiri Hilir, Siak, dan Kabupaten Kepulauan Meranti. Melalui peringatan dini cuaca yang terpantau satelit, BMKG menghimbau masyarakat, terutama pemudik yang masih dalam perjalanan, agar tetap berhati-hati di jalan. Ahad Laila Isnin melaporkan.